Santini. Karino Santino nang chak thilaga thugai bi sanari dubo. Ikai baine. Adui moti tu ade ingotu. Karino nang na yengo haisibo. Tu yengdi yengu kai dorage. Kem talaiti karaino. Mi film gidi nupa nupi phamina pada kudumina thille yengminari dudi. Yengo ai sorry. Karigino nang sorry dubo. Nangdi New Year gi gift so am pipi rakte. Ni imana bi myamdi tata trak so myama thelai. Ibani nuksina babu New Year bye bye gi gift bebe da bana changun ba ya bro. Ai dine malem sida leiba nuksiba khuding maktagi nangna khwai nuksi. I am hawe. Tamna rasu kauna nusiko Nishing nasi punsi chupa Tamna rasu kauna nusiko Nishing nasi punsi chupa Unadari khandu na mirai beginning binu Kaina bani khanbinu Uragana hena laita de Uragana hena koirangi Chana binangi sakam se Puduna chatle thamoy nungda Puduna chatle thamoy nungda Nangtana heli nangtana heli nangtana heli nung shiva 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 Damsa gift lay daw sendo na kon nga ko na mateng pangu si ko. Adune na parani chachi. Hi everyone. Anouba chahina lakpasida Leitrabi Parody gi maikaidagi yaipa paujel pijari. Masiga iroinana BINA MINA phone in program episode 1 2 amadi 3 yengbidribasingna hojingma yengtokpi horo. Maramdi makata ba episode sing thagana sem saba loijare. Wish you a happy new year. Thank you.